En el corazón de las tierras áridas, donde el sol dicta la vida y la muerte y el polvo se aferra a la memoria, existen historias que el viento arrastra como susurros. Relatos de amor, de odio y de destinos sellados por la tierra misma. La que hoy les comparto es una de esas. Antes de adentrarnos en este viaje que, les aseguro, tocará las fibras de su alma, les invito a formar parte de nuestra comunidad. Un me gusta es un aplauso al recuerdo, y al suscribirse, nos ayudan a que estas voces del pasado no se pierdan en el olvido. Que la paz y la reflexión les acompañen en cada palabra que están a punto de escuchar. A mediados del siglo pasado, en los campos resecos del norte de México, la vida era una lucha diaria dictada por el sol. Cuando el día apenas clareaba, tiñendo el horizonte de un pálido naranja, los hombres ya estaban en los surcos, con el machete en mano o caminando con paso lento y pesado detrás del arado, abriendo heridas en una tierra sedienta. Las mujeres, mucho antes de que el primer gallo anunciara el alba, ya tenían las manos sumergidas en el agua fría, moliendo el nixtamal sobre la piedra volcánica. El sonido rítmico de la molienda era la primera música del día, la promesa de las tortillas calientes que sostendrían a la familia, que darían fuerza a los brazos y consuelo al estómago. Aquí, la niñez era un lujo que pocos conocían. Los niños no esperaban a crecer para asumir su parte. Desde pequeños, sus espaldas se curtían acarreando leña, sus pies conocían cada piedra del camino mientras pastoreaban cabras, y sus brazos aprendían a mecer a los hermanos menores. En la pobreza, no había espacio para la pereza, cada mano, por pequeña que fuera, era necesaria. El aire olía a tierra seca, a humo de leña que se escapaba de los fogones, y al sudor honesto de un hombre cansado. Pero entre esos olores ásperos, también se colaban los sueños. Muchos de esos sueños tenían un nombre, el norte. Estados Unidos. Un lugar casi mítico donde, decían, el trabajo se pagaba en dólares y el hambre era una bestia más fácil de domar. Un día, en medio de esa rutina implacable, un joven cabalgaba por un camino que era apenas una cicatriz de polvo. La camisa se le pegaba al cuerpo por el sudor y el sol caía a plomo sobre su espalda. El viento juguetón levantaba remolinos de polvo que danzaban como fantasmas efímeros en el paisaje. Y entonces, la vio. Una muchacha caminaba, con la espalda recta como una vara de mezquite, llevando un cántaro de agua sobre la cabeza. Lo equilibraba con una gracia innata, la gracia de quien ha cargado peso desde niña. El barro del cántaro brillaba bajo el sol, como una corona humilde. Él tiró de las riendas, frenando a su caballo en seco. «Buenas tardes», dijo. Su voz era firme, pero teñida de un calor inesperado que sorprendió incluso a él mismo. Ella levantó la vista, sorprendida. Sus ojos, oscuros y profundos, se encontraron con los de él por un instante. Tímidamente, bajó un poco la mirada, pero alcanzó a responder con un murmullo. «Buenas tardes». Él sonrió, queriendo alargar ese momento suspendido en el tiempo. «Se mira pesado ese cántaro». Ella apretó los labios, no como queja, sino como afirmación de una realidad. «Pesa, pero si no lo traigo yo, nadie lo trae». Hubo un silencio breve, lleno de todo lo que no se decía. El caballo resopló, impaciente, y el polvo siguió su danza invisible. Antes de seguir su camino, ella le regaló una sonrisa tímida. Fue un segundo, un instante fugaz, pero en ese cruce de miradas se encendió una chispa, una pequeña llama en medio de la sequedad que ninguno de los dos podría, ni querría, apagar. Esa noche, él no pudo dormir. En la oscuridad de su cuarto, veía una y otra vez esa sonrisa, el brillo de aquellos ojos. Ella, en su casa, mientras atizaba el fuego del fogón, también pensaba en el joven del caballo, en la calidez de su voz. Los días siguientes se buscaron sin buscarse. Al principio,
fue una coincidencia, un saludo rápido en la calle principal del pueblo. Luego, se volvió intencional. Él casualmente pasaba más seguido por el camino al río. Ella casualmente tardaba más en acarrear el agua. Un día, finalmente, las palabras fluyeron. ¿Siempre vas sola al río?, preguntó él. Siempre. A mis hermanos no les gusta. Dicen que es cosa de mujeres, contestó ella, sin resentimiento, como quien enuncia una ley inmutable de la naturaleza. Pues no está bien que cargues todo el peso tú. Ella lo miró, y esta vez una chispa de picardía brilló en sus ojos. Aquí nadie se muere por el peso. Se muere si el cántaro llega vacío. Él soltó una risa corta, sincera. Y ella rió también, un sonido claro como el agua que cargaba. Desde ese día, ya no se conformaron con saludarse. Empezaron a verse en secreto, bajo la sombra cómplice de un mezquite viejo, entre los surcos del maíz recién nacido, o junto al río, que parecía guardar un silencio respetuoso por ellos. No necesitaban largas conversaciones. Sus silencios hablaban más que las palabras. Algún día me iré al norte, murmuraba él con los ojos encendidos de anhelo. Trabajaré, juntaré dinero y te llevaré conmigo. Ella lo miraba con una mezcla de ternura y su propia hambre de libertad. Yo no quiero riquezas. Solo quiero salir de aquí. Aquí todo pesa, los rencores, los chismes, hasta el aire que se respira. Y el amor creció así, como la hierba silvestre que brota entre las piedras del desierto, callado, escondido, pero con una fuerza imposible de arrancar. Sin embargo, ese amor, aunque nuevo y puro, ya venía marcado por una cicatriz antigua. Sus familias arrastraban un pleito viejo, una herida sangrienta que todavía supuraba odio. Años atrás, el ganado de la familia de él, en un descuido, se metió en los campos sembrados de la otra familia. Arrasó con el maíz y el frijol, con la cosecha entera de la que dependían para sobrevivir el año. Los reclamos no tardaron en llegar, cargados de desesperación. Nos deben la comida, gritaban unos. El ganado se escapó. No es culpa nuestra, replicaban los otros, con orgullo. Las palabras se convirtieron en gritos. Los gritos desenvainaron machetes. Y en la confusión ciega de la ira, un hombre cayó muerto. Su sangre manchó la tierra, y con ella nació un odio que se volvió herencia, un veneno transmitido de padres a hijos. Desde entonces, el rencor trazó una línea invisible en el pueblo. Cuando los hijos de esas familias enemigas se miraron con ternura, las brasas de ese viejo rencor ardieron de nuevo, amenazando con consumirlo todo. Una tarde, el joven se sentó frente a su madre. Ella molía chile en el metate, un movimiento rítmico y ancestral. Madre, dijo él, con la voz temblorosa. ¿Qué pasa, hijo?, preguntó ella sin dejar de moler. Él respiró hondo, buscando el valor. Estoy enamorado. La mano de la mujer se detuvo en seco. Levantó la vista. ¿De quién? Él bajó la mirada, pero su voz fue firme. De la hija. De esa familia. El silencio que cayó en la cocina fue pesado, duro como una piedra. La madre se incorporó de golpe, sus ojos eran dos carbones encendidos. ¿Qué dijiste? Lo que escuchaste. La quiero, madre. La mujer le clavó la mirada. ¿Ya olvidaste la sangre que derramaron? ¿Ya olvidaste el hambre que nos hicieron pasar? Él apretó los puños. No fue ella, no fui yo. ¿Por qué tenemos que cargar con pecados ajenos? Ese amor no puede ser, gritó la madre, y su grito fue una sentencia. La muchacha también lo intentó. Una noche, mientras su padre comía en silencio, ella habló. Padre, tengo que decirle algo.
El hombre seguía comiendo, sin levantar la vista. Habla. Ella tragó saliva. Estoy enamorada. ¿De quién?, preguntó él, con la voz neutra. Del hijo. De ellos. El padre golpeó la mesa con el puño. Los platos de peltre saltaron. Su voz fue un trueno. Antes muerta que verte con un hijo de esa gente. Ella se quedó muda, con las lágrimas atoradas en la garganta, ahogándola. Su último refugio fue el sacerdote. Entraron a la iglesia vacía, con el corazón en la boca, buscando la bendición de Dios donde los hombres se la negaban. Padre, dijo él, ayúdenos. Solo queremos estar juntos. El sacerdote, un hombre anciano y cansado, los miró con infinita tristeza. Hijos, tengan paciencia. El tiempo cura las heridas. Ella no aguantó más. ¿Cuánto tiempo más, padre? Llevamos años cargando culpas que no son nuestras. El sacerdote bajó la cabeza, derrotado. Yo quisiera ayudarlos, de verdad que sí. Pero si lo hago, si los caso, todo el pueblo me volteará la espalda. Con cada puerta cerrada, la desesperación crecía. Él buscó trabajo extra, cargando costales, vendiendo leña. Cada moneda era un paso hacia su libertad. Pero su familia, vigilante, lo descubrió. Su tío lo enfrentó, y cuando el silencio delató el motivo de su esfuerzo, una bofetada le rompió el labio y el alma. Le quitaron el poco dinero que había juntado. Una tarde, bajo el mezquite de sus encuentros, él llegó con la derrota pintada en el rostro. Se sentó en el suelo y arrancó un puñado de hierba seca. Ya no hay forma, dijo con la voz ronca. Ella lo miró, sus ojos una mezcla de miedo y una última chispa de esperanza. ¿Entonces qué hacemos? ¿Nos resignamos? Él alzó la vista, y en su mirada había un fuego extraño, el fuego de quien ya no tiene nada que perder. No. Solo queda una salida. Cruzar el río. Ella se enderezó de golpe. ¿El río? ¿Estás loco? Ese río se ha llevado animales, carretas enteras. Nos puede tragar vivos. Él golpeó la tierra con la palma de la mano. Prefiero morir contigo en el agua, que vivir viéndote encerrada en tu casa como una prisionera. Ella se quedó en silencio, mordiéndose los labios. Finalmente, murmuró, tengo miedo. Él se acercó y le tomó la mano. Yo también. Pero contigo, hasta el miedo se aguanta. Planearon su huida. Dirían en sus casas que iban a la fiesta del pueblo el domingo. Nadie sospecharía. Y al caer la tarde, se encontrarían en la orilla. ¿De verdad lo harías?, preguntó ella, buscando una última certeza. Él la miró fijo, y en sus ojos estaba toda la verdad de su amor. Ya no hay más caminos, mi amada. Es ahora o nunca. Ella lo abrazó fuerte, escondiendo la cara en su pecho. Está bien, susurró. Juntos. El domingo amaneció claro, un cielo limpio y azul que parecía una bendición. Pero al mediodía, nubes negras como presagios comenzaron a juntarse en el horizonte. El viento cambió, volviéndose un azote frío. Los animales, más sabios que los hombres, lo sintieron. Los perros ladraban nerviosos, las gallinas se acurrucaban, las mulas se negaban a beber. Cuando llegaron a la orilla, el corazón se les encogió. El río, que solía ser un hilo de agua mansa, ahora rugía como una bestia encadenada. Crecido por las lluvias de la sierra, el agua turbia chocaba contra las piedras, levantando una espuma blanca como dientes afilados. Esto es una locura, dijo ella, temblando. Mejor esperamos. Él la tomó de la mano, su mirada clavada en la de ella.
Si no es hoy, mañana nos separarán para siempre. ¿Quieres eso? Él sacó una correa de cuero vieja y la pasó por la cintura de ella, luego la ató firmemente a la suya. Si el río quiere llevarnos, dijo con una determinación sombría, que nos lleve juntos. Ella lo miró, con los ojos llenos de lágrimas y amor. Pase lo que pase, no te soltaré. Dieron el primer paso. El agua helada les mordió los tobillos. Se miraron y rieron, una risa nerviosa para espantar a la muerte. ¿Ves? No es tan bravo, dijo él, más para convencerse a sí mismo. Todavía no llegamos ni a la mitad, respondió ella con un nudo en la garganta. El agua subió a las rodillas, luego a la cintura. La corriente los golpeaba en el pecho como martillazos. Ramas y troncos pasaban rozando sus piernas. Cuando el suelo desapareció bajo sus pies, el pánico se hizo real. Ya no caminaban, flotaban a merced del torrente. La correa que debía unirlos ahora los hundía con cada tirón. Si seguimos atados, moriremos, gritó él. Con un esfuerzo sobrehumano, logró desatar el nudo. La correa se perdió en el agua. Vive por los dos, alcanzó a gritarle. Ella lo miró con los labios morados, el terror y la rabia en sus ojos. Lo agarró de la camisa empapada. ¿De qué me sirve vivir sin ti? Una ola los revolcó. Él sintió un golpe seco y brutal en la pierna. Un dolor agudo lo cegó. Tu pierna, gritó ella al ver la sangre teñir el agua. No importa, sigue nadando, jadeó él, pero ya no podía moverla. Ella lo sostuvo con sus últimas fuerzas. Te llevo yo, dijo, aunque el cansancio la estaba venciendo. Él la miró con una ternura infinita, como si quisiera grabar su rostro en su memoria para la eternidad. Eres más fuerte que yo, murmuró. La besó en la frente, un beso frío, salado por el agua y las lágrimas. Otra ola enorme cayó sobre ellos. Se abrazaron, un último refugio en medio del caos. El agua los cubrió por completo. Juntos, susurró ella, apenas audible. Juntos, repitió él, antes de que el remolino los hundiera en su abrazo final. La tormenta pasó. Al amanecer, el río estaba tranquilo, como si nada hubiera ocurrido. En el pueblo, la ausencia de los dos jóvenes se convirtió en un grito de alarma. Las familias, primero furiosas, luego aterradas, corrieron a la orilla. Pasaron horas de búsqueda angustiosa hasta que un vecino señaló río abajo. Allí estaban. Los cuerpos habían quedado atrapados en unas ramas, juntos, abrazados, como si ni la muerte hubiera tenido el valor de separarlos. Cuando los sacaron del agua, las dos familias cayeron de rodillas. El odio de años se hizo añicos ante la imagen de sus hijos sin vida. El padre de ella lloró sobre el cuerpo de su hija. Perdóname, hija mía. Perdóname por no saber escucharte. La madre de él acarició el rostro frío de su hijo. Perdón, hijo, por no dejarte amar en paz. Los dos padres, enemigos acérrimos, se miraron. No hicieron falta palabras. En medio del dolor compartido, se tomaron de las manos, y el odio que los había definido por tanto tiempo se disolvió en lágrimas. Los enterraron juntos, en la misma tumba. No hubo rezos largos ni música, solo un silencio pesado, roto por los sollozos. Desde entonces, los viejos del pueblo cuentan esta historia como una advertencia. Dicen que el odio heredado es una corriente más peligrosa que la del río, una que siempre arrastra a los inocentes. Y al final del relato, siempre repiten la misma lección, la que el río aprendió esa noche. No jures amor eterno. El río del tiempo se lleva las promesas y las palabras. Mejor ama en lo pequeño, en lo de todos los días. Vívelo. Porque lo único que queda, al final,
No es lo que se juró, sino lo que se vivió. Y todavía hoy, quien se acerca a esa orilla en una noche de calma, jura escuchar un murmullo en el agua, la voz de dos amantes que repiten por siempre, juntos.